Transporte públiku sira kontinua para iha estrada públiku tanba loja balun la iha parajen. Antes ne'e, Komandu Jerál PNTL hamutuk ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre halo ona sosializasaun kona-ba Dekretu-Lei Seguransa Rodoviáriu ba loja na'in sira iha kapitál Dili, hodi buka solusaun ba fatin parajen, no kada loja sei tau pesoál parajen na'in-rua hodi bele organiza transporte públiku sira para ho di'ak. Maibé tuir observasaun GMN, to'o agora transporte sira kontinua para iha loja oin, hodi hamosu engarrafamentu, tanba maioria loja no restaurante sira iha kapitál Dili la iha parajen no la iha seguransa atu kontrola transporte ne'ebé para arbiru iha estrada públiku. Antes ne'e, DNTT ho Polísia Tránzitu fó sai ona karta sirkulár ida hodi bandu transporte públiku sira husi diresaun Rotunda Nicolau Lobato Comoro to'o Bidau BJ Habibie atu labele para iha estrada ninin liu minutu 5, maibé daudaun ne'e sidadaun balu kontinua para transporte iha espasu públiku iha kapitál Dili. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun husi parte relevante tanba loron feriadu. Juliana Maria, GMN.